APHLC atum India Alliance along ba dak Assam Opposition Party Alliance along nangkejoin dun pu alam abang abangke formalities abang abangke observe kepinlang. Athema alanglitum anut kaprek hoi pensi proposal pichot anchot. A proposal pichot accept si kekroi, kachekroi, kachekroi pu alam abang abangke final kalilang. Bonta alanglitum la nangkejoin dun pen alanglitum si ticket longpo. Congress atum ke ticket longlelo pu alam abang abangke, abangke athak athak si keningje chot. Anut kaprek la 15ta alliance party, opposition party, political party kechelang atum ta, inut bak atum ta, inut isi bak aparty aphan ta chakchelang ke itum ticket longvekpo. Ticket alam ke chingvai masi chingvaivelang. Lasi alanglitum labangso alam kepachethang abang abangke isi apor sangthun namdepinlo, le pudam data henonelo. Athema chechak chepinlang, thangthepinlang, chingki longlepinlang, chetong longlepinlang, pen le kosonsi aticket aphrang pen hodai et kiba abangke ingnek meme alam. Chingki chethan et jat etlo pulo tangte abangke kaprek alam. Abangke chingki chethan ta avelang, ta avelang. Formally ta join jepinlang. Chuktan along puri tundepinlang. La 15ta, 13ta aphrang ke 13ta pulo aphi do long duita. Abangke just proposal abangsi accept lang, ta joining pulo abangke final kuri repinlang pen le. Alanglitum ticket longlo, itum aphansi nangpathur toilo. Itum aphansi le, itum si second position ke. Lason alam ta chethan. Lasi second position pu MAC ke husi alanglitum ma chisuli che pujo. MP election ahut abang abangke alanglitum lakh isi si Congress pen aphi ke common kelong to. MLA election ta la. MLA election ta la Congress MLA candidate aphan. Laso Congress MLA candidate ke neli methang masi lo. Halaso ahut kedo. Alangli ke 20,000 ta komchet. Neli ke Congress second position lo. Neli 36,000 so si chet ke. Tangte kosonsi alang second position, second position ko. Up down, up down kedo. Anta alanglitum ke boi ta hai pinlang. Pudam melo pulo tangte. MAC inut ta ave alanglitum ta. MLA ta inut ta ave. MP alam abang ave. Inut ta ave. Apu si si ave. Si ave. Lahelo lahai ke kepahenji alam, kepahenji alam. Chepongraiji alam mo ke. Alliance mo ni dun de ta final la. Alanglitum ke nidun longlepinlang ma. Opposition alliance along nidun longlepinlang. Dodun longlepinlang, dodun lepinlang. Te proposal anu kaprek hotu ai pensi ipidun chot ni chot. Lasi neli kematha dam ateng ke alanglitum party amonit atum aphan kachekhang ni pu abidi chot ma. Kali pulo tangte chingki chethan long pameka kepin pen, final ne pin pen, alamthe kepaklang tong mare abang ke. Abang ke. Akimi ang alam kali ba.